sivunyelwe nguye uba masibe lapha. Hallelujah. Asizizilanga. Hallelujah. Amen. Uba ebethanda ngeke ngasizisanga. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uthandile uba masibe lapha. Ingakho ke ndithi xa simqhwabela we must make sure. Sinomama wethu apha Fountain of God Grace. Mhleke kakhulu bantu. Hallelujah. Inguna 10 years xa mjongile. Hallelujah. Oh Jesus. Mhle kakhulu isikhubukazi sethu bangcwele. Hallelujah. Uba mhle bangcwele umuntu onomoya oyingcwele ongahambi ngokwenyama yakhe. Hallelujah. Ohamba ngokomoya. Uba mhle. Hallelujah. Wena xa uzibona umbizinuka amakhwapha. Hallelujah. Umhle bangcwele umama wethu the lady apostle Mpela. Zacela siphakameni ngenyawo to show a sign of respect. Hallelujah. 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 Ndibulise kakhulu the lady bishop ekhona phakathi kwethu. Ndizocela simele ngenyawo zethu kanjalo. Siqhwabele izandla kushike mama ukuba nawe kule ndawo. Hallelujah. Shiye bonke obekungakwenza kodwa wazohlanganyela nathi. Hallelujah. Bangcwele ngokhethekileyo nje ndiyabulisa kakhulu ke uApostle Skisi esuka kude ke bangcwele. Hallelujah. Ngomntwana beKapa ningamjoki nje. Hallelujah. Umpostoli labo keyboard player. Hallelujah. uApostle Skisi. Hallelujah. Osuka kude. Hallelujah. Ngicela simeni ngenyawo siqhwabele izandla ezikhulu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngokhethekileyo okukhulu ndibulisa ke bangcwele utata nje owandenza ngangumamcentane. Hallelujah. Yandingevuye ndandingusisi Nantsika. Hallelujah. Kodwa yena wakhetha ukundenza umamcentane. Hallelujah. Ndiyabulisa kakhulu ke bangcwele isithandwa sami phaya eBhek. Ndinabantu bam baseMorning Star apha the Ntehelang family. Hallelujah. Bakhona phakathi kwethu utata nomama ngelihle nje igama lomfili wethu Yesu Kristu. Bangcwele singabahambi eVetsant. Ndicela siqhwatyele izandla njengabantu baseMorning Star. Hallelujah. Hallelujah. Sisuka kude bangcwele thina siyakhwela itaxi masiza ngapha. Hallelujah. Asihambi ngenyawo sikhwela itaxi size ngapha. Hallelujah. Ndibulise kakhulu kumanina. Hallelujah. OwakwaKristu. Ndicela nje otata nobhuti bame ngenyawo basiqhwabele izandla. Hallelujah. Baqhwabele amanina because namhlanje yi-Women's Day. Otata nobhuti bazoma ngenyawo basiqhwabele. Siyaqhwatyelwa ngoku. Hallelujah. Siyaqhwatyelwa bangcwele. Hallelujah. Ndiyabulela. Ndingumamcentane bangcwele ndisindisiwe. Ndiyamthanda kakhulu Yesu Kristu wandenyula wandenzela inceba. Bangcwele ndiyavuya ke mama ngonthemba ngepulpit yakho. Hallelujah. Amanina bangcwele abaluleke kakhulu. Lento ndithi masibaqhwabeleni izandla lisuku lamanina namhlanje. Andifuna ukuthi lo mama because sihambe siyibhude lento. Hallelujah. Xa sithi isuku lo mama abanye abantu baye batsho kanjalo ne and then bengathi lisuku lethu. Hallelujah. And then osisi bengathi sibakhuphela ngaphandle kanti lisuku lamanina. Hallelujah. Mandothi amanina wakwaKristu ngoba silapha ngoku. Hallelujah. Andizothi wasemzantsi ndothi amanina wakwaJesu. Hallelujah. Bangcwele izikhukukazi zibaluleke kakhulu. Xa ubona usino engaka uzawuba ngumama naye ngenye imini ozokwazi ukukhusela abantwana bakhe. Hallelujah. Sibaluleke kakhulu bangcwele. Xa nikhumbula kakuhle uYesu wavundla esiswini somuntu ongumama. Hallelujah. Wavundla kuMaria uYesu. Hallelujah. Esibelekweni somuntu ongumama. Hallelujah. Bangcwele xa uzibona unguye umuntu ongumama ubaluleke kakhulu. Hallelujah. Kodwa awunobaluleka xa ungenguye umama womthandazo. Hallelujah. Kuhambeke lento yobumama ithathwe kancinci. It's not because it's because ibehavior yethu singabantu abangomama. Kanti xa ungumama owazi stand sakho oyazi
waziyo indawo yakho uba ngumama obalulekile. Haleluya. Hayi namhlanje ngifuna ukuthetha namanina abalulekileyo. Haleluya. Andifuni ukuthetha namanina nje, kodwa ngifuna ukuthetha namanina abalulekileyo. Nibaluleke kakhulu bangcwele. Xa uzibona ingathi awubalulekanga zijonge uba ume ndawoni na. Haleluya. Ithathwa kancinci nyani le nto yethu. Haleluya. Abanye abantu abayazi noba yi-Women's Day namhlanje. It's only because indlela siziphethe ngayo manina. Haleluya. Ndiquka iyouth ngeli xesha, ndiquka oomama abangcwele. Ayinoba yi-youth yodwa engakwazi ukuziphatha, kodwa nomuntu ongumama uyakwazi ukungaziphathi kakuhle. Haleluya. Abe ngumama ogekayo. Haleluya. Abe ngumama ongana-foundation yomthandazo. Haleluya. Maningabaleki kakhulu. Haleluya. Ushunyayeliwe bangcwele apha. Andinguye ke mna ke umshumayeli. Andinguye nomuntu sentsholeke, andingomntu ondingathi ndingumuntu onje, ndingumuntu oyile nto. Andingomshumayeli, ndimamcentane bangcwele. Haleluya. Le nto yokuba ngaba uthi wena ungubani. Haleluya. Ube nalamagxa igqibela seyikulahla endleleni. Haleluya. Ikulahla njani? It's because wena ugqibela so wenzela impava yakho, ungasasebenzeli uThixo, because wena uzazi ungunantsika. Haleluya. Okanye ubiziwe kwathiwa uyiloo nto yiyo. Haleluya. Walibala wafocusa kulaa nto ubizwe ngayo. Haleluya. Walibala ukuba ngaba ubizwe ngalaa nto nje yeyoba usebenzela uThixo, ayeyo yobana ukhwathele izandla. Haleluya. Sihambe sibhude endleleni ngoba sifuna ifame. Haleluya. Uba impava yakho ayikhwabanga ngaloo mini, usibona kukubi kuwe. Ibingemnandi inkonzo namhlanje. Why? Because impava ayikhwabanga. Haleluya. Ngoba wena ungunantsika, uhamba ufuna ukhwathelwa yonke imihla, ulibale bangcwele. Uyalibala umuntu ofuna ukhwathelwa oko, ngoba yena ufuna ukhwathelwa. Alibale ngokuthandaza, ngoba yena ufuna ukhwathelwa. Alibale ngeposition ayibekweyo. Bangcwele, asizikhukhumezi ngale nto siyiphetheyo. Akufunekanga uzikhukhumeze. Kutheni nditsho kanje? It's because I've seen abantu abaninzi balahlekelwe nguThixo. Haleluya. It's because bafuna ukhwathelwa izandla. Andithi kurong ukhwathelwa. Haleluya. Kodwa ifocus isuyiluza. Mawuthi ukhwathelwa ube uyazi focus. Haleluya. Ungafocasi kwezi zandla zakho noba nindikhwabelanga mna, as long amazulu ekhwabile, noba nitshongo mntokumu, as long uThixo ethethile, noba nindi-apruvanga, as long izulu lindi-apruva. Haleluya. Socela nje siyeni kwithini. Andikho mde bangcwele, andimdanga kakhulu mina. Ndiyayibulisa worship, kuthiwa iyabuliswa bangcwele. Kuthiwa xa ingabuliswanga ihlabeleni ngalandlela. Watsho ndimagqwetha wathi niboyibulisa worship because iyaqupha. Haleluya. Ndizocela siyeni kwithini yethu bangcwele. Ithini esidibene ngayo kule ndawo. Haleluya. Siyagijima siya kwithini yethu, incwadi kaMarko, if I'm not mistaken. Ifundiseni ifameni. Bukumakoti. Ndifuna nje uvele ndikhalezise ndiyohlala phantsi ndijalo. Ndiyakhalezisa bangcwele mna ndiyaleqa. Ndithi 1 2 ndiphume ndiyohlala phantsi. Haleluya. Andifuni kude ndike bangcwele kushunyayeliwe kule ndawo. Bendingekho mna ndisemsebenzini but kusekuthethiwe. Kubuhlungu ke ushumayele ebantwini abasebegqityiwe. Haleluya. Abasebehluthi ngoku. Ndihluthi. Haleluya. And then abanye bayozela bebewinight ntontoni open heart. Sentsho bangcwele nje kunjalo.
nizawuthi nje kancinci anizode nilale bangcwele ndizawuthi nje kancinci ningade nilale ndiyanazinyozela haleluya cela ulifundele 39 qala ukuthi ulonto ime 10:39 Luka 10 chapter 10 verses 39 fundela ngohlobo verse 38 isihloko sithi uMartha noMaria kaloku bathi ekuhambeni kwabo yena wangena mzini uthile yathi ke intokazi ethile egama linguMartha yamamkela ngobubele endlini yayo yaye ke inomsakwayo obekuthiwa nguMaria owathi yena wahlala ngasezinyaweni zikaYesu emanda ukuliphulaphula ilizwi lakhe uMartha ke waye yena ekhuthakhutheka kumlungiselela okuninzi kwema ke kufuphi wathi Nkosi akukhathali na ukuba umsakwethu andiyekele ndilungisele ndedwa itsho kuye andicede waphendula uYesu wathi kuye Martha Martha ukhaliswa uphithizeliswa zizinto ezininzi inye yona into efunekayo uMaria ke unyule eso sabelo silungileyo singayi kususwa kuye cela undifundele uMatthew 25 uzafunda nje from verse 1 wehle uyonumela pha ku 10 Matthew chapter 25 verse 1 until 10 Matthew chapter 25 isihloko sithi umzekeliso wentombi ezilishumi verse 1 ngelo xesha ubukumkani babezulu buyakufanekiswa neentombi ezilishumi ezazithabathayo isibane zazo zaphuma zaya kumkhawulela umyeni ezinhlanu ke kuzo zayisizigqodi ezinhlanu ziziziyatha verse 3 ezo zasiziziyatha zaphatha isibane zazo azaphatha oli nazo verse 4 kodwa ezizigqodi zaphatha ioli ezityeni zazo kwanesibane zazo kaloku akubona ukuba ulibele umyeni zozela zonke zalala verse 6 phakathi kobusuku ke kwabakho umemezelo uthi nanko umyeni esiza phumani niye kumkhawulela zavuka zonke ezo ntombi zalungisa isibane zazo zathi ke ziziyatha bezizingqondi sipheli niweni yenu leyo ngoba isibane zethu zicima zaphendula lezi zingqondi zathi hayi hlaze inganeli kuthi nakuni yiyani kanye kwabathengisayo nizithengele verse 10 uthenga zisaya kuthenga wafika umyeni zaza ezo bezilungile zangena naye emsithweni lwavalwa ke uqambo aba izwi lakho linamandla uNkulunkulu ligcwele khaba shathala bosaya limandala boshekethele besiya lilungile Thixo wethu namandla egameni likaJesu liphethe ubungcwele Thixo wethu othembekile egameni likaJesu waseNazaretha uthetha ngalo Thixo kwenzeke uNkulunkulu wethu namandla uyathilisa ngalo uyanyothula ngalo Thixo wethu namandla egameni likaJesu waseNazaretha likumlilo liyahla baba wethu namandla nasemini somandla linjengemvula ethi kayinethile inyakamisa umhlaba egameni likaJesu kuyanyakama kwabaseluwile kuyanyakama
Kuyanyakama, kuyanyakama. Izwi lakho naphula iSathane. Angawethondwele waphula iSathane. Qala izwi lakho simamele Thixo wethu. Thetha ngalo ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Ay, hallelujah. Hallelujah. Ay, hallelujah. Jesus. Sondelana. Hallelujah. Apha uthi umama mawucintane uzoshumayela kwi-conference. Hallelujah. Nansi i-theme ibekiwe. Hallelujah. Ndihlala kuyo ke ngoku le theme, ndihlala kuyo le theme, ndihlala kuyo. Hallelujah. Bekuyi-purpose kaThixo uba mandishumayele lapha ekuseni. Bangcele ndimbuyekele umuntu benimlindele. Ane. Hallelujah. But namhlanje kule conference yanamhlanje kwenzeke ngenye indlela. Nabe nilindele ispeaker saseMount. Hallelujah. Sikho. Hallelujah. Ispeaker saseMount. Hallelujah. Ndizothetha nje okubekiwe nguThixo enhlizweni yami ogqiba ndisuke kule ndawo bangcwele. Hallelujah. Mama uGwebane unikeze late and then akazosola mina. Hallelujah. Uzosola yena. Andingidanga bangcwele ningandoyiki. Andingidanga nje ndizathi gqaba pha ogqiba ndihlale phansi. Lento ebekwe nguThixo enhlizweni yami ndiyithethe ndingagqibeli sendithethe indaba zami. Hallelujah. Ndizathetha ezi zifunwa nguThixo ebantwini bakhe. Hallelujah. Andizothetha ezami ebantwini bakaThixo ayibo bami. Hallelujah. NgabakaThixo. Hallelujah. Ndihla ngokutsho pha eMorning Star uba ingase umuntu azazi ba ayingowakhe. Hallelujah. Every part yomzimba wakho ayoyakho. Hallelujah. Yabona xa sinofikelela kuloo ndawo leyo singamkhonza nyani uThixo. Uvele wazi ba ingqondo le ayoyakho. Hallelujah. Umlomo lo awowakho. Hallelujah. Imehlo ayilola akho nenye iphathi yomzimba wakho engeyakho. Awuzange uzubumbe. Izwi likaThixo lithi wasibumba yena waphinde wasiphefumlela ngomphefumulo wakhe. Ikhona into yakho phayana yikho akasiphefumulelanga ngomphefumulo wakho. Awuzibumbanga akazange acele nedaka lakho. Akho nenye ayicela kuwe ogqiba wena ube lazy ukusebenzisa umzimba kaThixo. Uthathe umzimba kaThixo lo wenze intando yakho. Hallelujah. Nengqondo ozocinga ngayo izinto ezimdaka ngekaThixo. Hallelujah. Wena ucinga into zakho qongqothwane bakho ngengqondo kaThixo. Hallelujah. Ubanga wena ungavuma ngaba umuntu athatha into yakho ayisebenzise ngalendlela ongafuni ngayo. Umbolekile lento. Hallelujah. Ogqiba yena ayithathe lo muntu omboleke yona. Okanye nese umboleke ijacket ayithathe ayibeke pha emnyango le jacket ayenze imethi yabantu bakhe abazongena abasule ngayo. Wena xa ufika ungena endlini yakhe ujonga le jacket yakho kanokutsho yakwaSpitz okanye le jacket iduru yeminori. Uyabona uba ngaba kugqishwa ngayo le jacket wena uyixube endaweni zakho ezibalulekileyo. Obvious uzawuva kabuhlungu. Uva kanjani ke ngoku yena uThixo xa uthatha izinto zakhe akuboleke zona wenza intando yakho. Uthathe imzimba wakhe unikele bafaneni. Uthathe umzimba wakhe uyohleba ngawo. Uthathe umzimba wakhe uye etywaleni ngawo. Ayiwo wakho lo mzimba ngokaThixo. Ulithi izwi likaThixo anazi na kwale mizimba iyitempile lakhe uThixo. Hallelujah. Xa ujonga umzekelo wetempile vuka nomphela. Xa ujonga umzekelo wetempile I believe uba ngabe itempile indawo eclean. Hallelujah. Ayondawo imdaka. Hallelujah. Kodwa indawo ebalulekileyo. Xa uzothatha wena itempile uyenze unomnwebeshe wakho wawabawuthi uThixo lo othe lo mzimba endiboleke wona sisilumka ulitempile lamu ndikubolekile lo mzimba sisilumka.
kwamnye nomzimba ndiwenza itempile yami apho ndofika ndihlale. Ingxaki yethu bangcwele sithathe uThixo samphutsa samenza wangaka uThixo. Yile nto sithatha itempile yakhe senze noma yintoni esifunayo. Ogqiba siphinde sithathe ngoThixo omnye simhlalise kwakule tempile emdaka engahlanzekanga. Ingxaki sithathe uThixo wethu samenza iqeleku kaThixo. Kanti owethu uThixo uThixo othanda ubukwa bangcwele, uyakuthanda ukujongwa yena. Bangcwele xa ubona umuntu othanda ukubukwa fellowship uthi uyakuthanda ukubukwa lo sisi ubobona ngumzekelo kaThixo. Xa kuthiwa wena lento yakho kaThixo ayisosebenzela ukubukwa ecaweni, yazi uba ndingumzekelo kaThixo. Wena uma oko wenza umsebenzi kaThixo, as long ungenza umsebenzi wakho noma ungehlunyuka nale my kitchen every day, ungumzekelo kaThixo. Aba bamephaya bathetha ngawe bathi uthanda ukujongwa banyusa igama likaThixo. As long ujongwe endlini yakhe, as long itempile yakho uhlanza each and every day. Hallelujah. Ndahlekile ke ngoku andiyazi ndifike njani. Okay, silapha kule. Hallelujah. Masithi pha kuYohane. Hallelujah. Maniqale pha kuYohane 12. Hallelujah. uMaria bangcwele ubonakala phayana njengoba bethwe pha ku39 kuLuka 10:39. Hallelujah. Kuthiwe phayana uyifundile ubhuti Magoda. Angiyeni ke ngoku mina ndiyasummarize nje. Ubhuti Magoda ufundile xa ungavanga ngokwakho. Hallelujah. Bangcwele phayana ku39 kuthiwe uMartha lo, babini ababantu bangcwele, nguMartha lo, nguMaria lo. Hallelujah. Baba nakwabo Lazaro bobabini. Hallelujah. Ngosister baka Lazaro. Hallelujah. Ubona ngikhumbula uThixo uYesu evusa uLazaro ekufeni. Hallelujah. So after that, hallelujah, mandizayilanda kancinci bangcwenza khalezisa kodwa nje gabagaba. Phayana bangcwele asawugqiba kumvusa phayana uLazaro uYesu awenze wonke umsebenzi ugqitywe. Hallelujah. Baye bahlala etafileni. Hallelujah. Bahleli bonke ke ngoku. Hallelujah. Kule tafile enye kuyatyiwa apha. Hallelujah. Wafika phayana uMaria. Hallelujah. Wawela ezinyaweni zikaYesu waze wazithambisa ngeoli, waze wazosula ngenwele zakhe. Le oli ivakala isisikholo esinuka kamandi, ivakala isisikholo esibizayo. Walithambisa ezinyaweni zikaYesu wabesekeyosula ngenwele zakhe. Hallelujah. Ndithe uThixo uthanda indawo eqoqekileyo. Hallelujah. Babini ababantu nguMartha nguMaria. Hallelujah. Ngosister baka Lazaro. Hallelujah. So uvela phayana ke ngoku ku39. Hallelujah. uMartha lona. Hallelujah. Emveni koba emamkele emvulele uYesu endlini. Hallelujah. Hallelujah. And then after that wabhizi yena. Hallelujah. Akamvulelanga nje wathi votsho. Hallelujah. Wamamela ukuthetha kwakhe. Hallelujah. Wamamela uba uThixo ufuna uthini kuye. Hallelujah. Kodwa umamkele kuye. Hallelujah. Wagqibe waququzela. Hallelujah. Wagqibe wehla wenyuka. Hallelujah. Wangayenzi ke le abengekho rongo ukuququzela. Hallelujah. Kodwa akakumamelanga ukuthetha kaThixo before asuse isitephu sakhe sokuququzela. Hallelujah. So kubonakala phayana uMaria ehlele ezinyaweni zikaYesu. uMartha yena ubona ingathi uhleli nje la Maria phayana. Awukho umsebenzi
ucingo omthwane bakho ezinyaweni zikaYesu kodwa ufike uhlale usebenze ngoYesu wakho wathi usohlala phansi phayana kwezinyawo waba wazibhotya ngesikholo sinuka kamande wasosula ngenwele zakhe wazibona zifanelekile akazange abone Yesu omdaka kodwa wabona uYesu ofanelwe zinwele zakhe waqhola inyawo uvakale sithi uMartha phayana Yesu uyabona na uMaria uhleli nje ndixakeke ndodwa apha ndehla ngenyuka ndodwa apha ndiphakamisa isipika ndodwa apha ndinikelisa ndodwa ndimdodwa lo owamkela abantu emnyango. Waye right wayengekho wrong ucela bangene sivalapha haleluya sisebenzela ukuyezulwini. Uba uMartha wayengakhange avule apha kakhulu kodwa afocus kulo Yesu wakhe akekho rongo ngokwehlenyuka ne and then akekho rongo ngokumcela but ulibele uba ucela umuntu oseposition ne right uqalile yena emntwini right ngexesha eli-right eseposition e-right haleluya bangwene xa uxelwa ngento zikaThixo ithathe ezi-praise leyo xa uthethwa ngawe kuthiwa wena ubhizi kakhulu ithathe ezi-praise leyo ngoba uyayibona wena istendi sakho uba uhlele ezinyaweni akugqibelwa ngokukwamkela qha kodwa funeka ukwamkela ogqiba uhlale xa sowuhlele ezinyaweni zakhe sebenze ngoYesu lo akuhlalwa nje. Sithathe sayenza yancinci laa nto yoba sithi masihlabelele sizohlalalana ezinyaweni zikaYehova akufiki kuhlalwe phayana awufiki uhlale kodwa ufike usebenzele izulu xa sowufika uyafika yena kuwe umamkele haleluya xa sowumvulele wangena uthi votsho phaa ezinyaweni zakho kude kufike ixesha loba yena Yesu qobo lwakhe akuphakamise. Xa uMartha wamkele ne waxakeka akamvanga uYesu ethi xakeka ngokuMartha sowuredi for uxakeka ngokuMartha ungayenza yonke into yakho ngokuMartha kodwa ungene nje waxakeka yena waqhubeka nento zakhe wabe yena uMaria wammamela uba ndifuna ukummamela uThixo ngoba lithi izwi lakhe ngexesha lakhe li-right yena Yehova uza kuphakamisa awuziphakamisi wena kwezanyawo kodwa ulinda yena atsho uba mntanam ungaphakama ngoku ngoba ubungahlalanga nje kwezanyawo unomehluko ke bangcwele umuntu ofika athi uhleli yena abesekekhwaza ndihleli mna ndihleli benza uyabona makhelwane wam ndihleli akufiki ithethwe phayana kodwa ufike unzule ezintweni zikaThixo haleluya ufike umamele nje unzulile kuye. Yabona thina bangcwele tendency yethu nathi siyamamela uThixo yes siyamamela kodwa simmamela sithetha sinalaa mlomo wethu sithi simmamele lo Yesu wethu kodwa sithe sigqeleshile uba ngaba ewe yena ndiyamva uYesu kodwa uthene ngathanga ukulumka namhlanje ewe yena ndiyamva kodwa kuthene ngathanga ogqiba aba babheke ngathi uhleli wena ke menemene lakwaYesu ohlele ezinyaweni zikaYesu ogqiba ugqeleshe ngeso lakho ogqiba ngenhliziyo yakho uthethe uba kutheni yena
uthi mama uphakamishini uYesu njani ubuhleli pha wafika walimenemene phakwezanyawo wafika waziguqula thina sibona umuntu ohleli ubonile ngaphakathi lakho uyakwazi uhlalanga uyahlalwa abantwana uthethe noYesu wakho awuhlali ngenhliziyo emdaka kodwa uhlala ulungise inhliziyo. Ibali laba bantu alifani bangcwele. I believe bangaba uMartha wayena lanto ethi wayeyona prostitute losekehleli kangaka nje akenzile into befanele bayenziwa mina ndixakeke ndodwa bangcwele masike sikulimitheni ukuthetha ne uyazibona uxakeke wedwa it's fine awenzeli wena wenzela izulu noma ungathiwa yonke imihla wena versus isitulo uthatha isitilo uzithure ewe wenzeli wena wenzela uThixo xa sinofikelela kula ndawo makumlahleni eyobana senzeli thina kodwa senzela uThixo asisasebenzeli thina kodwa sisebenzela izulu umlomo uzovaneka asisoze sibe naso ispiriti sikaMatha esokuvula umlomo kodwa eyamkele uYesu bangwele uMatha wamvulela uYesu ewe kodwa waye waxakeka ewe right axakeke kodwa axakeke thulile okanye axakeke zukisa kodwa yena kazange azukisa ibhilive ngoba ubone kuthiwa bezukisa ebengazubona umalohleli ngoba axakeke nje naye ikhona lento ibhizi ngayo. Intombi ezilishumi uMateyu 25 phayana bangcwele bonakala intombi ezizinqondi siyalazi ibali intombi ezizinqondi intombi eziziyatha haleluya so phayana landawo bangcwele ezizinqondi intombi zathi xa zamkela le zazinza zahlala kuYesu haleluya kwaye kwavakaliseka uba uyeza umyeni namhlanje haleluya ngoba zihleli phaa kuYesu ezinyaweni kwavakaliseka uba ngaba uyalungiselelwa xa ezofika umyeni kuba khona izinto ofuneka uziqokelele ngexesha uzibeke eqaleni kwakho ngoba xa efika umyeni hleze uzobe usaqokelela ngoba xa efika umyeni hleze uzobe usebhizi usakhangela ezi zinto zakho zingaphelelanga so ezi ziziyatha intombi zaye zangaqokeleli kwaphelela ngexesha I believe uba ngaba zaziqokelela zimamlomo zitsho zithi aba bazenza ngcono haleluya aba benza ingathi haleluya aba benzela umpostile aba benzela umpostile kade bathenga iole ezingaka nobenzela ubonwa aba wafika umyeni ngoba uyafika bangwele asikhonza uThixo ngasufika kodwa sikhonza uThixo ofikayo asawufika ngalamzuzu aba banomlomo gqithi abekho bangwele bayokhangela le oli ebekuthiwe hayi bazenza ngcono aba bade baqokelele yonke into hayi bafuna ubonwa aba bade ba-MC yonke imihla hayi aba-MC nje kodwa balungiselela umyeni athi xa efika athi wa-MC tik wathandaza tik waye washumayela tik waye wandizukisa ngemihla namalanga tik bangwele aba beziyatha ayikho into ekuzothikwa kulo ngoba bona balimele kujonga aba bazinqondi xa ekusokolisa amehlo wakho xelela uYesu wathatha ngoba wena ujonga gqithi wena uyalibala ukwenza ukuba umntana bamazulu uzofika wena ewe ukhona abangcwele bakhona mama bakhona balapha ewe siyababona
ingotsana yakhe ithile afike athi ewe Yesu ndiyababona bayi-100 enkonzweni ewe Yesu ndiyababona bayathandaza kodwa incasa yakho ayisekho azange athethe wathi xa kefika umyeni wafika aba bazigqatsayo belungiselele beredi haleluya asilazi lixa lakhe uba uyofika nini asilazi nexesha haleluya hleze afike ndisalungisa lebhena iqhaqhekile hleze afika ndisaporitsha ndilibele ngayo uYesu haleluya akukho rongo bantwini ulungisa ibhena xa uyibona ingathi imdaka haleluya akukho rongo udastisha isitulo uzibona zimdaka kodwa into erongo ukudastisha ibhena ngoba ufocuse kuyo udastisha isitulo ngoba ufocuse kwisitulo yithi udastisha isitulo umuntu ugcwele wathembekile uyaphila ubuyasobuya so bathi xa zaphele zabo izibani ngoba kaloku abajonganga ne-oli le eyobana iyaphela bona bajonge pho imehlo lithi balibele ujonga izibane zabo ngexesha elokuba yaphela le-oli masigijimeni athi efika lo myeni afike sesifikile sesibuyile bajongile bona bajongene nosisiluka uba usisiluka uziyazigqatsa abawalibala sisimane sakhe wafika umyeni yayena-ke ngexesha lakhe athi bebuya luvaliwe icango ngoba luzovalwa kwabajongayo luzawuvalwa kwabangajula ngabuye wathathi nasi bagcwele masingasebenzeli ukungaziwa ya nasebenza ukusebenza bona siyakwenza siyasebenza thina gqithi siyasebenza endlini kaThixo gqithi kodwa bangcwele masisebenze singubani yasihleli ewe uyahlala kuye ogquba usebenze uhleli kunjani ukuhlala kuye mabuntantane ogquba usebenze uhleli ndizawuhlala phaya ezinyaweni zakhe ogqiba ndisebenze ezezulu haleluya akwenzeki bangcwele uba uhlale ezinyaweni zakhe ogqiba uxakeke izinto zakho ngoba nithi izwi lakhe abaxakekileyo nguye yena Yesu uzawuxakeka ngabo wena ke ngoku mzalwane oxakekeke nguwe ke uzawuba sathini yena Yesu uzawuthini Yesu bangcwele thina lo Yesu lona siyamsokolisa thina bangcwele masithetheni inyani sithetheleni phansi bangasivo makhelwane siyamhlupha uYesu thina sifuna ukuzenzela yonke into kanti uthe yena masingaxakeki izinto zethu masixakeke izinto zakhe yena Yesu sidalileyo uzawuxakeka ngezethu automatically asizumbona noba sekexakekile ngoba sobe sifocuse exakekeni kuye kanti thina into esiyenzayo ewe siyamazi uba uzawuxakeka zizinto zethu kodwa sifuna ukubona xa exakeka zizinto zethu ogqiba ublame uRina xa ngabe izinto zakhe ziphelele kanti uRia lo uhamba nawe yonke imihla ayikho nenye imvuselelo eliphuthayo apha ehlaleni niyafellowship and then ayikho nelinye umzuzu uRia abone ngathi ubhuthile ukuthandaza uyabona uyasebenza naye uyasebenza but ke ngoku uzoba nomehluko ke ngoku uyimivuzo yethu ngoba kaloku uThixo lesimkhonzayo ubonile ngaphakathi lethu ne akazubheka njengoba uRia ezobheka yena uzawubheka i-inside lakho wenzani kahle kahle yena uRia lo undikhonza ngokwenene nangokwenyaniso asizusoloko sithe qhu exa komzalwane uma umpostile azusoloko ethe qhu exa wakho wena awujonga uphila kanjani awujonga wenzani kodwa kuzakubiza uba wena
asibe izintombi ezizingqondi bangcwele. Ewe mandanga ke uba intombi eyingqondi ne ayikho into enhle kuba intombi eyingqondi because zona ezantombi oMaria bayahlekwa ixesha elininzi. Kutheni behleka? Bahletywa ngaba baququzela gqithi. Bakhona ke abaququzeli abahlebayo bangcwele. Bahletywa ngaba baququzela gqithi behlabenyuka. Ewe kurongo atsho ingathi umamncedane kurongo uququzela. Ququzela ukuye. Haleluya. Emveni uba ungazuba nalo nelaa xesha lohleba. Haleluya. Ngoba xa uququzela ukuye awuzumbona uba ngaba ubhuti Magoda uzenza ngcono. Xa uququzela ukuye awuzumbona uba ngaba uAfika uzenza ngcono. Kodwa uzobona uAfika osebenzayo ebuThixo. uThixo yedwa ozokwazi uAfikile ukuba ngaba usebenze ngekho kuye because asinayo thina indawo yokujaja. Haleluya. Asinawo amagunya. Usinikile amagunya zonke izinto kodwa lilodwa elangasinikanga lona lolokuba sijajane. Hayi akasinikanga. Nguye yedwa negunya lojaja. Nguye yedwa nogunya lokuxelela uba uphili kakuhle. Kodwa kubizohleli bangcwele ungangaphi ungaphila kakuhle mbumbulu. Kodwa thina sibe sibona uphile kakuhle okwenkobo. Abahleli kuye bangcwele ezokusa ngawe ngoba uThixo uyathetha ngoba abahleli kuye uba yo uAfikile lo thandaza ngayo. UThixo umbonile uAfikile uba kahlalanga kakuhle. Andithi uba kahlalanga kakuhle ngoba ndiyanazi intombi eziziyatha. Nizawuphuma apha nithi uthe umama uMcedane wafikile akahlalanga kakuhle. Ngoba kaloku nisamarayiza intshumayelo niyitshintshe nithi ebetsho kubani ebetsho kubani. Ungumanta wena uyasebenza siyabona kodwa unalawo ebetsho kubani akuthiwo kubani kutsho kuwe. Nditsho kuwe ngoku bangcwele bangaba kuyahlalwa kuYesu. Uyaququzela ewe kodwa ube uhleli kuYesu. Wahlala kuYesu Maria wamqhola inyawo zakhe ngoba ukaYesu wayeququzela uMaria. Haleluya. Ngoba usebenza ngaye. Lo yena osebenza ekude naye uyambona yena uYesu. Okokuqala ukude naye. Okwesibili unesipepepe unomlomo ekude njengoYesu esebenza gqithi wagqiba wavulela apha. Kuyahlalwa kuye bangcwele xa sohleliye kuye umamela ukuthetha konke uba uthi yithini na ogqibe wenze. Ukuva njani ukuthetha kukaThixo xa umama umfundisi eshumayela okanye umtata umfundisi okanye umtata umbhangeli whoever oshumayelayo aphose izwi. You take it as uThixo uthethile namhlanje nawe. Uthe mandenze. uThixo uthethile ke namhlanje esebenzisa umama uCentane wathi mandihlale ezinyaweni zikaThixo ogqiba ndilungiselele ukufika komyeni. Ndiqokelele konke kusekwalithuba. Thank you, Jesus. Kimahani pahasote kelia. Eli mahato kashate ke parahasete. Ezita atukapia haliatamanta. Enta abrikusita atea. Alapaita kamunda hasete bea. Eli papata kasete relehebea. Manta ato sherahasiatea. Eleta atipa asota adea. Eli mahata kipa useye. Eita atipa ataya. Ilimianto sete hele hesuya. Yeye lipa hasote hete. Eya ata alipa useta. Ili ataya alamayete. Yelele yelipa asuya. Yele eliba shatakapa. Yilipaita ate aleye
Siyabonga ukuthetha kwakho egameni likaJesu waseNazaretha. Father, we give you the praise. Siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Sizothandaza kodwa nasothandaza lithi iBhayibheli apha kakuthethwa kule conference kuthethwa ngokuhlala in the presence of the Lord. Kuthethwa ngokuhlala ebukhoneni bukaThixo. Kuyabonakala abazalwane ukuthi kungenzeka ukuthi Jesus bazalwane ukuhlala kuThixo sihlale kanti sokuphele ioni. Verse number 6 lithi phakathi kobusuku ngoba babehleli belinda umyeni. Lithi iBhayibheli phakathi kobusuku ingathi ngazomemezela ndithi ubusuku buzofika eyona nto ezokhaza abantu abahleli kakuhle kuxa kufika ubusuku. Ingathi ndingamemezela ndithi bafowundeni ubusuku buzofika umyeni uyeza. Masihlale in the presence of the Lord. Masihlale noma zifika izivuguvugu kodwa masihlale. Lithi iBhayibheli lakuqalithetha kuverse 6 phakathi kobusuku kwavakala udanduluko olukhulu kusithiwa naku umyeni, naku umyeni, naku umyeni. Ingathi ndingamemezela ndithi naku Yesu ayindawo yokuhlala. Ngathi ndingamemezela ndithi nangu Yesu ayindawo yokuhlala. Sidinga abantu abazofana noJohabi kuthi sekuphuma umyalezo woba makaso azobulawa athi ndiyahlala ndibambe iimpondo ze-altar. I am going nowhere. I remain in the presence of the Lord. I dwell in the presence of the Lord. Andisuki. Oyini badlala sezulwini sesihambe kangaka kanti kuphela ioli. Ingathi kule conference sinamcenga umoya oyingcwele. Sithi moya oyingcwele sinike ioli. Moya oyingcwele sigalela ioli. Moya oyingcwele sinike amandla. Ubuhlungu ukuhamba kwabantu abangena oli phuni magoda ngoba izinto zaphezulu abazazi. Abantu abangena oli bajonga ngelihlo likamoya. Kwenze njani? There is no oil. Thina ithetha uPostile uPawuli, in him we live. Ngamanye amazwi kuYesu kuyahlaliwa, kuye kuyahlaliwa. In him we live, in him we move, in him we have our being. Ukupheleliswa kwethu kungasihleli kuye, ukuhamba kwethu kubonakala kasihleli kuye. Oyini moyigcwele, oyini moyigcwele, khawusihlalise sizinze.
uthi uDavide ufika umyalezo ngomprofeti uGadi selenze isono uDavide. Oh my God, sekuthiwa uzofa. uDavide ajonge indawo, ajonge indawo onofela kuzo, avakale nomthandazo othi Nkosi ndikhetha ukuwela esandleni sakho. Bapha abantu bazalwane abazothi ewe amandla okusinqoba isono andinawo, kodwa ndikhetha ukuwela esandleni sakho Nkosi. Bapha abantu abazothi ewe mna ngokwam ndiyehluleka, kodwa ndikhetha ukuhluleka ndisesandleni sakho. Ndikhetha ukuhluleka in your presence, ndikhetha ukuhluleka ndikuwe, ndikhetha ukuphelelwa ngamandla ndikuwe. Nansi oni yaphezulu, nansi oni yaphezulu, nansi oni yaphezulu. Sekwenze njani salimandla elingasenayo nemimangaliso, sisukile